pagatpanapun ku kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni ing kanam nang aldo, nobena parangal, king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. Siklaud tamu ngan pu. Ginu, busnyan mu wari pung labi ku. O Dios ko, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi, ikatamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan, a makasumami karing mal a mata mu. Makasakab ku karing mal a bitis mu, ani ku sisising manyawad pakalulu, ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man e me isakwil ing pusung sisisi at mapakumbaba. At uling balu ku naman pin ika ing pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning keyalan dang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masasap a kayadwanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdatila ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning indu kung Santa Monicang pagsuntangan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngang tawad keka, at ngaku king sisisyan ku, misan at makalilibu, ing pamikasala ku keka, at tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamikasi ku keka at mal mung grasya, akalman da kang akit ampong nabangnan ke yan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Ikatamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun ku keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampon penganak a mengawaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa, king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan, at i Agustin naman, apanako mu naman lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya, inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu no man sa ding pibale-bale mi at katubale. Ba na ke man sa mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuyuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo, yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a bina ming kaministilan king bie iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak. Anti king mangalati lapat, malalagwa lang amuyutan, inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nung siran, daptan mu sa king e la mawiwili, king kaparangalan, akapad dang bina ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni iko ning asawa mu at anak, at kanita itangan adalit ta ing kapurian king Dios datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kanam a aldo, kaluka nang Santa Monica. Ikatamu ngan pu. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, uli na wari nitang kalukan a mengayo king pusu mu, king pamakiapus mu king kalukan nang Jesus, a king agyamang nawa-nawa ka pagkabie, e ya mu rin minggil ing pusu mu king bandi keti sulip, nune bagkus tikusan mu at pemie ing keraklan karing salanta, bakang mekapibangnan, nunwari sa king pibanyan karin banua, magdatila ka sa, panyawad mu ke king Dios masapsap a pamalsinta, king kabanalan a itinan, mabiasa ke sang makisausig at mitutula ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasa king nanumang bandi keting yatu, nune bagkus mabiasa ke sang mikatas at manlimus karing salantang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo, ketang anggang lalabis king pagkabie mi. Pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, pati na ing yaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. King katahimikan, sambitdan tamu ing grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan na ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, ikatamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut, at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mung kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad ta pu ngeni at ikanta taya ing pamupus a dalit. at king Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kanam nang aldo ning kekatang nobenang bisang parangal king kekatang patulunan balen at parokya, i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ding pung mag-offer kaniting aldo, panimunan da kata pu ding Barangay San Carlos, Santa Cruz Marian, at ding membru na pu ning Apostolado ning Panalangin. Kapasalamatan da pu ding San Carlos Barangay Council, SK Chairman Alaister Mercado, Brother Arthur and Sister Martha Cabiling, Brother Johnny and Sister Jocelyn Manalili, Brother Marvin and Sister Maribel Cordero, CPC San Carlos, Brother Joseph Gonzalez, Sister Risa Abaya, Sister Miriam Patikbak, Sister Rosita Maniti, Sister Herminia Macabali, Sister Norma Aguas, Sister Edna Villamor, Eileen, Marion, Oliver, Marilyn, Nathan, and Macy Torres. Antimurin kapasalamatan da pu ding Mayor Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Super Sabon Mexico, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Rosalina Rojas, Sally Francisco Seller and family, Remedios Velasco and family, Sophie May Ke, Safe Travel, Deeds Enita David and family, Maria Bianca Lansang, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa and Annie Rose Mary Lau and family, Krisa Tolentino, Joseph Cortez, Gemma Lumba, Ning Torres, Ariel and Josefina Macabali. Para king malalaguang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Mark Decliner Bayani, Elmi Ronquillo, Apo Dubi Tonggol, Rosario Di Marucut, Rolly David, Pat Ahos, Eduardo Martinez, Josefina Katakutan, Remedios Dizon, Ninette Sebastian, Celia Lagason, Arjan Manalo, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Joy Manalo, at Bianca Marie Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Rosita, Natividad, Florante, Ricardo, Cathy, Rob Lendel, Lady Iris, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Jose, Jose Ulysses, Felipe, Joseph, Gonzalo, Reynaldo, Nestor, at ding maldang kaladua king purgatorio. Para king safe travel da ri Raven Galang at Frances Nieves. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pung Reverendo Padre Aisen John M. Cruz. Indung mabait tuki Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawa muli rang alang kawangis, at indu muli rang alang kapari. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi. Balik da ning aklis mi. O pansitan ning Santa Monica, ituru mu ke ing kainapusan, ke itang ngan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang bibie na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sa ing magari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu keni ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Mititipun tamu antimong metung balayan Kristiana, ban pagmasusyan ing kanam nang aldo ning kekatamung nobenaryo, kapagsadyan espiritual king parangal tamu, king balen, impatulunan ning balen Mexico, i Santa Monica. Kaniting aldo a iti, pagmasusyan taya naman ing kapigaganakan kang Santa Rosa ning Lima, metung a birhen, at ya ing kekatamung sekundaryang patrona king mabilug a bansang Pilipinas. Kapatad, sisyan tala ring kekatamung pamagkulang, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta ngan sana king bie alang angga. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud na keka, i Santa Rosa sikwil ne ing sabla, ban itagulaling ing keyang sarili king metung a bie pamagpenitensya. King saup ding keyang panalangin, apakiapusan mi naman sana ing pamagtimpi king kekaming sariling bie keti yatu, at magtamasa na ke man sana king kabilugan ding kekang kanuanan karin banua. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Dimdam ku king sarili ku king atyu ku king mayupaya nang arapan ning Ginu, at tinayid na ku ning Espiritu na, at dela king libutad na ning kapatagan a mitmu karing butul da ring tau. Linibut na ku king kapatagan, at ikit ku ing dakal la ring butul tau at malangi lang malangi. Ngana kanaku, Anak ning tau, malyari la pa kayang mie reting butul? Pakibat ku, Ginung Dios, ika mu ing bukud makibalu kanyan. Ngana kanaku, Magsalita ka kareting butul. Sabian mu kareting malanging butul, king makiramdam la king amanu na ning Ginu. Sabian mu karela king aku ing Ginung Dios, sasabian ku karela, Pagkalubanan da kayung pangisnawa at mie kayung pasibayu. Dinan da kayung amad ampon laman, at balutanan da kayung balat. Dinan da kayung pangisnawa, at biayan da kayung pasibayu. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Inya pisyag ku itang inutus na kanaku. Kabang magsalita ku, mekaramdam kung kaluskus at migmula lang milapat-lapat ding butul. Kabang mag-umasid ku, ikit ku lang mirinan amad at laman ding butul, at mibalutan la king balat, dapot e la mangisnawa. Ngana ning Dios kanaku, Anak ning tau, magsalita ka king angin. Sabian mu king angin, king ing Ginung Dios utusan neng datang ibat karing miyayaliwang direksyun, ban pangisnawan na la reting mete katawan, at ban biayan na la. Inya pisyag ku itang inutus na kanaku. Linub karing katawan da ing pangisnawa, at mibie lang pasibayu, at tinalakad la, metung lang binang maragul a katipunan sundalus. Ngana kanaku ning Ginu, Anak ning tau, mengari la ring memalen ning Israel kareting butul. Sasabian da king malangi la, ala lang bitasang kapanayan at paintulungan. Inya magsalita ka karing memalen kung Israel, at sabian mu king aku, ing Ginung Dios, ibuklat ku la ring karelang kutkutan. Iluwal ku la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at aluwal ku na la, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasubliayan ku lang mie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili rang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Bustan yung ding keyang linigtas, ing Ginu yang karelang purian. Detang keyang kinabus karing karelang kasalang, at ibat karing miyayaliwang labuad. Tinipun no ngan manibat king aslagan at albugan, paralaya at mauli. Ating mengalili king disyertu, at e menakit karelang pituknangan, danup at kawu ing karelang delanan, pati kapanayan da megisan. Kanita minaus la king Ginu uli ning kasikatan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Tinayid na la king matulid a dalan, balang miras king syudad a malyari lang pituknangan. Uli ning alang kupas a lugud na, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan para karela ngan. Anggang bisa ya ing taung mau keya yang painuman, at ing taung danupan karing mangayap a bage keya yang pakabsian. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing talasuyu mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Mitipun la ngan ding Pariseo inyang abalitan da nung makananu na lang apatahimikan Jesus ding Saduseo. Ating metung karela, a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus ba neng pakirakpan. Kitang na, "Maestro, sanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas?" Pekibat nang Jesus, "Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan. Ing kadua kawangis nia naman niti, luguran me ing para mung tau, antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan, karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimo rin ing turu ding propeta." Ing mayap nang balita ning Ginu. Maestro, sanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas? Bengi ing Dios pu kekayu ngan. Malaus kayu pu king kekatamung misa kaniting kanam nang aldo ning nobenaryo king kekatamung patron i Santa Monica. Antimurin kaniting aldo ing piesta nang Santa Rosa ning Lima. Inyang anak ke pa, mahilig ke pung mamialung karakrus, nung balu re pa reng matua, pero e ku balu nung balu de pa deng anak. Ikami pung mikakaluguran, mipipisan, minsan, ini pung mamulang ming kakialung gisgasan ne itang lupa na ning barya, o di mewala ya lupa i Rizal. At inyang mamialung na kami, linto ya itang blangkung lupa na ning barya. Kayalto na, nganang mig-react nining kekaming kakialung, "Ay," ngana, "fake ya. Fake ya ing pera mu. Ala yang metung a lupa," ngana. Kapatad, kapilan taya pinasabing tutu ya ing metung a bage? Palage ku, potang mipapartner la. Karin mu mas asabing tutu ya ing metung a bage. Alimbawa, kalupa na mu ning baryang sinabi ku, potang ing metung nang lupa ning barya ala yu, fake ya siguru kanita. O kaya naman, kapilan mu asabing tutung pamaglutu ing gagawan mu? Itang e ka mu kabud magkurang-kurangan, tutu ing pamaglutu mu. Potang atin kang rekadu, atin kang lulutu, itang babi, manuk, gule, asan, at kadua, atin yang aping makatamban itang kekang kalan, pipaglutuan, e pu makanyan? Kapilan mu asabing ing metung a tau driver ya, tutu yang magmanehu? Asabi mung tutu yang driver ing tau, potang muna, atin yang lisensya. At kadua, atin yang saken a balu nang paganan at manewan. Nung ala lu reting metung kareting adua, mekad fake yang driver. Maralas pin yata king bie, kapatad, ban maging tutu ding bage-bage, kailangan ning ebidensya, kailangan ning pruweba. Dapat adua lang pane. Lawen ye ing ebanghelyo. Kukutang da kang Jesus, "Sanu pu, Maestro, ing pekamaragul diling kautusan king batas?" Mengari mung ing kukutang da nung i-paraphrase taya, "Sanu pu ing pekatutung diling batas?" At nung lawen ye, agyang ing pakibat nang Jesus, e ya mu metung nune adua la naman. Para kang Jesus, kambal la reting kautusan. Uling para kaya, ing tutung batas, adua ya lupa. Kalupa ne naman ning otentikong barya o pera. Ing munang lupa na, luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, kaladua, katawan. At ing kaduang lupa na, luguran me ing para mung tau antimo ing sarili mu. Siguradu ku pu e makalaut at e makayaliwa ing anti kaniti king bie kasalpantayanan tamu. Nung king Ginu sasalpantaya ka, kapatad, sukat mu naman mika-partner yang output king parang tau. Nanung buri kung sabian? Sasabian mu king sarili mu, mapangadi ka. Kapatad, e ka mu kabud mangurus kilub ning pisamban. Dapat mu naman agyang king kilwal ning pisamban, agyang nukarin ka pa man, sukat maging mapangadi ka. Palasimba ka, o yan ing sasabian mu? E ka mu kabud tatagun at makiramdam king sermon ning pari. Dapot mu naman, mililikas ya iti king masalang pamanugali. Atsu ka ngeni uling deboto na kang Santa Monica, kapatad, e ka mu kabud magnovena, e ka mu kabud magpiesta. Dapat mu naman, kareng kekang anak at familia, maramdam mu naman ing lugud at katapatan mu karela. Kapatad, tutung king batas Kristiana, adua lang pane lupa. Ing batas tamu king Santa Iglesia, pane kambala. Marapat pin ing mikamatibe kang kasalpantayanan king Ginu, dapot ing e ta sukat kakalingwan, ya pin itang mikamatibe ka namang lugud king para mung tau. Atin kang kasalpantayanan king Ginu, pero dapat biasa ka namang lugud king para mung tau. E pwedeng metung mu, dapat adua la. Kapatad, nanu ya wari ing partner ning pangatau tamu? Ing partner ning pangatau tamu, lugud king Ginu, ali na lang kekatamu. Nanu naman ing partner ning pangakatoliku tamu? Lugud, e mu king Ginu, nune mu naman king kapatad mu, king parang tau. Kapatad, alang duda, matingkad ping misasalamin king bie nang Santa Monica ing patulunan tamu ing anti kanyang klasing dobling espiritual a prinsipyu. Nung lawen me bie i Santa Monica, balansi ya, pante ing pangakristiano nang Santa Monica. E na la mu pemingwa ding familia na, lalu na i San Agustin a anak na. Nune katambal na niti, menatili yang matibe king kapanaligan king Ginu. Anti mu rin, e ya mu kabud menalig king Dios. Ketang panaun a masakit ing daranasan na. Nune memaralan ya pa mu rin, ban misopan ya't miligtas ing anak nang pakamalan. Tutu pin kang Santa Monica, balansyadu ing bie Kristiano. Balansyadu ing bie Kristiano ning Indu tang patulunan. E mengiling king metung mu, e memili nung sanu mu. Uling ding aduang maulaga, pigkapilitan na lang binyayan anggang-angga. Kaluguran no reng pamilya na at ding aliwang tau, nung makananu neng maigit kaluguran ing Apung Ginu. Ing lugud na king Dios, ya naman ing klasing lugud a dinake na kang Agustin, kang Patricio, kareng siping nang bale, at kareng kayang kakaluguran. Kapatad, alang duda, i Santa Monica tutu pin indu ya. Bakit? Uling kaluguran at pakamalan no reng pamilya na. Dapot anti mu rin, kaluguran at pakamalan ya naman ing Ginu na. Anya pin kang Santa Monica, mabie yang mabie ing kasalpantayanan. Balansyadu ing bie Kristiano. Atin yang vertical a relasyun, atin mu namang horizontal a relasyun. Atin yang pakamal king Apung Ginu, atin ya namang lugud king parang tau. Ing krus, mabie ya kang Santa Monica. Kapatad, ganakan tamu. Nung e la pane adua ding batas a tutukyan tamu, lugud king Dios at lugud king parang tau, kalupa ning metung a fake a barya, lunto mu naman fake ing bie kasalpantayanan tamu. Anya kalupa nang Santa Monica, bisa ka namang maging metung a tutu at otentiku a Katoliko? Bisa ka namang maging balansyadu pangaras mu king bie kasalpantayanan kalupa na? Kapatad, nung ing pakibat mu, wa, e ka magalinlangan, e mu kakalingwan, e ngan makwa king pangadi at kakosyangan. Uling kalupa nang Santa Monica, dapat mu naman lugud at kagalangan king parang tau yang pairalan. Lugud king Dios at lugud king tau, e puru pangadi, e mu naman puru kakosyangan. Dapat atin kang aksyun, lugud aktual king tau. Kaniti pung misa nga iti, pasaup tamu kang Santa Monica. Ban kanita kalupa na, akwa taya namang abiayan itang balansyadung bie Kristiano. Aluguran taya sanang maigit ing Apung Ginu, ban itang lugud a ita, ya naman ing asalamin tamu't idake karing para tang tau. Amen. O Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing lugud Kristiano, ya ing kikilalanan o kondisyon. Kailangan tayang luguran ing Dios, antimo rin ing parang tau, antimo nung makananu la. Manalangin tamu king Dios, ban ibuklat no ring pusu tamu king tune at tutu a lugud Kristiano. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ituru mu keng lugud. Itamu ngan. Ituru mu keng lugud. Para king Santa Iglesia, kalingwan na sa ing sablang pamiyaliwa, pilatan ding lahi, kultura, at sablang pangatau, at iyatad ne ing kabilugan nang mensahe ning kaligtasan Kristo karing anggang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para karing sablang kompositor, ding kanta dikil king lugud, at talastas da sana king ing lugud miraras migit e pala karing romantikung amanu at pangalako kayu king pansariling pita ning laman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para karing magdulap king tune lugud, miras la sana king malapit a pamikasamak kang Kristo, ing dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para kekatang ngan, ing matatag tang kapaniwalan king pangasubli nang mie ning katawan, at aguyud na kata sana king aldo-aldo tang pamibiebie, at ayatad na katamu king pamananggap at pamaglugud karing sablang tau, antimo ning makananu la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tutu mu keng kaluguran inya tinubud me ing bugtung mung Anak, ban mate king krus para kekami. Ituru mu keng lugud, antimo nung makananung ika, ing kekang Anak at ing kekang Espiritu Santo, mikakalugud kong alang angga, manatiling metung a Dios samantalang gagalang king metung at metung, iti mitmung kababan ming aduan keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kami na kabilyan, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. O Ginu, daralan mi la keka ring ain mi at panalangin, pupurian mi ing kekang ligaya kaniting kapiesta ning Birhen Rosa ning Lima, a ing pamipatutu na kang Kristo, kalugud-lugud keka. Ikatula mi ya naman sana ing Eukaristiyang ume ming iampang keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi ing kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, payambun mu la't palukub king kekang ain, king ambun ning kekang Espiritu, deting ain a daralan mi't daraun keka, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pesalamat ya keka, pirasu ne't binie ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pesalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung balayan, a makalaganap king metung a yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, deng kekaming Obispo, kang Among Arnie, ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, relihiyosa at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayantabe nang ring apostol at ding sablang banal, i Santa Monica at i San Agustin, i Santa Rosa ning Lima at i San Fernando, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu kalupa nang Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a sinabi karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. Ipakit tamu ngeni mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Paganaka pu, panayan tamu pu ing gosip nang laku kekatamu ning Nazaret, bayu tamu tikdo at magpila papunta king kekatamung pari o EMBC. Ing pusu ku patulapan na, ing ikang pane at agmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing kekang miratunayan, ing kekang miratunayan. Ing pusu ku patulapan na, ing ikang pane at agmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing kekang miratunayan, ing kekang miratunayan. Ing kayapan na, ing kapayapan, ating tune kapakumbaban, Ginu, ikang layun kung tukian. Aku ya sang antabayanan. Ing pusu ku pagdulapan na, ing ika paniratapan na, ing pusu ku panintunan na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ding misteryo a tinggap mi kaniting kapiesta ning Birhen Rosa ning Lima, panatilian da keng magbante at makasadyang tanggap king kekang Anak, potang datang ya, ban matula na ke mang matanggap king kapiesta ning bie alang angga. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu bang pangadyan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabiang pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala ning karalumduman a magari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa ming midungisan ing panlalawe mi at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mu ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Ing Ginu mantabe ya. O, lukluk ta pa mu pu, pasalamatan taya pu i Apung Ije, megdala yang uran. Ikang kai, mengalabas aldo e, e mumuran lalang nobena, ikang magdala keng grasya ning uran. At i Apung Ije pu, siyempre pu, formator ya seminaryo at liturgist, yang palaging mag-MC kareng kekaming special occasion, ordination, ampo patse Chrism Mass, Apung Ije. At mas marapalak ya pung anak kanaku i Apung Ije, reng katalagang contemporary ku, i Apung Jojo ampo i Apung Nick, ne. Nya Apung Ije, thank you very much. At ya naman pu ing potang kay mag-volunteer magmisa kareng madre keni king San Antonio Boulevard ning Benedictine Sisters. Palakpakan tayo pu Apung Ije, thank you. Apung Ije. At deng pung meging offers tamu for this day, deng kapatad tamu keng Saint Charlie, Saint Charles, San Carlos. Nukarin la reng San Carlos? Talakad no mu reng San Carlos. O, yan, magdala na namang deng uran San Carlos. Palakpakan tala pu reng San Carlos. Thank you. Thank you, thank you. At deng king Santa Cruz Parian. Deng Santa Cruz Parian, oren. Thank you very much. At digdagan yang lakas ing uran. At deng kekatamung, ba, e wari no apostolado ning panalangin? Aliwa no lagyu ngeni, warriors na la, prayer warriors ning kekatamung Papa. Talakad la reng apostolado ning panalangin. Thank you pu kekayu at karen pung Makatuki, San Carlos Barangay Council, SK Alastair Mercado, Brother Arthur and Sister Martha Cabiling, Brother John and Sister Jocelyn Manalili, Brother Marvin at Sister Maribel Cordero, deng CPC San Carlos, Brother Joseph Gonzalez, Sister Riza Baya, Sister Miriam Katigbak, Sister Rita Maniti, Rosita Maniti, Sister Herminia Macabali, Sister Norma Agua, Sister Edna Villamor, Eileen, Marion, Oliver, Marilyn, Nathan, at Macy Torres. At bukas pu, masanting ya pung lalaki ing kekatang guest priest. Ala tang aliwa nya, aku pung manimuna bukas keng misa. Bukas, na uling ala, magsayap pung mantun pari, patse Sabadu, na mibalik ta pa kanaku. Okay, so thank you. At kareng anggang mig-serve ngeni, thank you. At ana na miraramdaman, malakas ing uran. Talakad tana pu for the final blessing. At wa, e pu kalingwan, medical mission bukas, ne, ing libreng konsulta, EENT, deng atin pu sakit keng balugbug, mata, arung, at lalamunan. Keni tamu pu keng Saint Ambrose Hall, from 9 a.m., pero datang ko pung maranun, baka mipila na kayung agad, from 9 o'clock to 12 noon. Okay, thank you po. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu, manyawad pu keng bendisyun ning Dios. Nung pagnasan tayang mie ing Ginu busal tamu, metung ya mu ing lugal a makayakma kekatamu. Ing tau ning lugal, ding taung biasang sumuyu. Iti sanang kasuyuan maging kekatamu ya, kambe ning bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing kekatang misa mayari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat pu king pamangumbira.